Tim no huab kaj me ntsis na, sab no yog sab teb chaws Nplog, sab teb chaws Nplog na. Qhov no nyob kiag saum lub roob tsaus ntuj thaij, lub roob Tsib Fab. Vim muaj huab dhau ces pom tsis zoo. Lub zos hauv Nplog no, lub zos no hu li cas na? Tiaj Tooj. Khwb rau uas cov, khwb rau lub xeev dab tsi ne? Xeev Npoj Kiab los? Ok. Yog txhob pom huab mas pom zoo kawg na, tab sis pom huab lawm ces tsuas kawg pom tau li no xwb. Ces los qhov no sab no los Nplog lawm. Lub roob no, lub saum lub roob siab no, yeej siab plawg no rau puag tid. Ces qhov no kuv nyob rau sab av Nplog, ces kuv nce rov qab saum no ces qhov ciam teb peb thaij duab no thiaj li na. Tsis yooj yim na. Mas no peb nqis rov qab na, peb rov qab rau puag nram chaw na. Tshuav, tsis rov qab pem, tab sis peb nqis rov qab nrad lawm. Peb yuav txog nrad ces kuv mam rov qab thaij nej saib. Peb nqis saum roob rov qab los rau saud tsis muaj dab tsi na. Tsuas lam xav phob tias mus txog tias lub roob no siab li cas, zoo li cas nkaus nkaus xwb. Tuaj mus ua si na. Ua si los? Yog ua si, nyob zoo. Nyob zoo. Peb los, peb los ntuj nraus nraum ub los. Los, Wisconsin. Koj ne? Minnesota los? Ib leeg xwb los? Peb leeg. Ces neb nyob teb chaws no lawm yog? Neb nyob lub zos twg na? No tsis nqa los? Sib ntsib dua. Rov qab tag ntsoog, lug ib pab txug nrag. Pab doo ha. Mej mus dab tsi os puab nyuag? Peb ua qaib ntej os. Sab, leej twg nce no txog saud yog tias tsis sab no mas yog dag na. Tuaj nram no tuaj mus mas yeej sab os. Txhob mus, ua qaib pha yuav tau mus kom cov me roj ntawd si thiab. Ntau plaws cov theem ntaiv xwb. Mus ib chim mam los. Nyob tim ub nyob qhov twg? Nyob Wisconsin no. Wisconsin no. Nej ne? Saint Paul. Ces twb yuav txog caij rov qab los tsis tau na? Yuav txog thiab. Yuav txog thiab. Neb ne? Peb ces Monday. Monday los? Neb ua ntej wb ib hnub. Peb los La Crosse. Nram La Crosse. Yeah. Xeem dab tsi? Xeem Xyooj. Xeem Xyooj. Nej ne? Xeem Lauj. Xeem Lauj los? Xeem Lauj ces nyob hauv Saint Paul. Neb ua wb ntej ib hnub li kuv hais. Tuesday neb mam los yog? Sib ntsib dua, mam mus neb lawm. Qhov no peb tseem tab tom mus rau tom uas huab tais, pog huab tais Thaib lub tsev ces peb lam mam li uas nce los mus rau tom uas lub niag paj na. Peb tias paj paj no tab sis mas txog tom no na. Yuav kom hnav ris no los? Yuav kom kuv looj lawv lub ris no yuav ua cas no mas? Koj saib os, khoom hnav li no. Nkag tom no lawv tsum kom hnav cov khaub ncaws, hnav cov ris no no lawm. Na, kuv hnav no xwb, lawv tsis hais kuv, kuv xwb ok, kuv mas tab tom thaij dai, xais kas kees pem nej thaij dai. Li no zoo li twb tsis xub phaj li ko. Koj hnav rau ko mas kuv ib tug poj ruam. Koj tig los pem no sob, koj zoo li tus ntse los zoo li tus ruam thiab. Li no ib pliag tau lawm. Peb tab tom tuaj mus rau tom pog huab tais lub tsev na, tsis yog niam huab tais lub ho pog huab tais lub na. Ces txoj kev no ces tab quas laag rau peb. Peb tuaj nrag no tuaj na. Nej mus dab tsi os? Nej los zis kawg thiab, muaj peb tug txawv tshaj plaws na, peb tug na. Cov no tab tom yuav tuaj mus tau tom pog huab tais lub chaw. Lawv mas lawv los zis kawg tab sis kuv tsis los zis li. Peb tuaj txog no pog huab tais lub tsev na. Cov paj no lawv cog rau ntawm ua ncauj ke, yuav nkag rau pem lub tsev. Huab tais lub tsev lawv yeej ua cov paj cog ntoo zoo kawg lawv tu du lug thiab na. Mus pem no. Lawv cog paj zoo kawg nkaus, ib co paj tawg lab lab xwb. Tuaj pem no, xib, tuaj txog tias, yawg Vam Phu Tsuab, tuaj mas tso tsuab mos, tuaj txhij tuaj txhua. Khoob, koj mus dab tsi tom koj? Kuv thaij kom tau koj lub ris me ntsis soj. Tuaj txog no ces lawv tsis pub Khoob hnav Khoob lub ces lawv muab no yuam rau hnav. Koj puas zoo siab, happy or not? I don't know. You don't know? Where you going? Somewhere. Somewhere? Yeah, somewhere. To Thailand? Yes, in Thailand. What city? What? What city? I don't know. Chiang Rai. Oh, okay. Yeah. Okay. For fun. Los txog lawv lub vaj lub tsev no, tej no tau zoo kawg na. Lawv tau haib kawg. Kuv mus ceev tsawv. Ces peb tseem mus qhov no rau tom na. Tom no. Ces thaij no ib pliag peb mus tom mam thaij dua. Ces lawv ua tau cov xub kawg. Nplog li mas, Nplog li tsis zoo li no na, Nplog li na, Nplog li khib khib nyiab na. Lawv yeej tsis tu tsis cog paj no thiab, lawv tsis muaj neeg coj los ywg dej no, ces tsis zoo nkauj zoo nraug li no na. Tom no, tom no, qhov no puag nram nroog Chiang Rai. Puag tim roob no yog ua, yog niag Suav tuag tshaib na, niag Suav tuag tshaib qiv neeg nyob puag tim no. No peb los, los puag tom no los. I look like Amish. No, it's not. Yeah, I'm Amish. No, it's not the pig. Tam sim no peb los rau nram uas pog huab tais lub vaj no lawv cog paj na. Tsis yog vaj paj ho lub vaj lawv cog paj xwb na. Vaj paj mas tsis zoo li no na. Tsis muaj ntau li, thaum ub kuj zoo muaj ntau tab sis tam sim no zoo no xwb. Ua caj ua ces, ua dlag ua dlig no xwb cas. No cov txiav no siab kawg na. Hav zoov nuj txeeg, Cov no yog Kaus Lim, yog pog Kaus Lim. Sab kawg. Tab tom tus paj na. Cov no yog paj cov ntiv thiab tsis yog. Qhov no nkag cov hav zoov ces dhau nrad lawm. Mus nram no ces peb nkag no rau nrad ub, ntsag ub, ntsag taug ub. Hmoob tib neeg tuaj coob kawg tsis hais peb cov, peb cov Hmoob mas tuaj tsawg tshaj plaws no ua tshuaj xwb. Tuaj coob no yog neeg txawv teb chaws Kaus Lim, Suav, Thaib los kuj muaj thiab. Puab nram no, tam sim no peb los txog rau hauv lub vaj no, qhov chaw no cog cog paj no na. Twb tsis yog hais tias ib lub vaj ho ib lub tiaj ho yog ib lub niag vos hav xwb. Hais tias pog huab tais lub vaj paj. Qab ntxhiab tsis muaj li. Ua ib sab niag ntav toj ib niag vos hav. Tej no ces zoo nkaus hav teb yeeb xwb na tej no na. Pem tej no los tom no, tom no lawm. Mus pem no soj. Lawv puas pub mus tsuj li koj vaj? Lawv pub los? Qhov no peb los rau no hauv pog huab tais lub vaj lawv cog cog paj na. Ces qhov no lawv ua ib qhov tej cog cog tam no lawv lub tsev vov no kom txhob tau kub. Tej no lawv cog suab, cog paj, cog paj no paj kiag. Yog suab, suab hav. Ib co paj xwb, tsis paub tias paj dab tsi. Tsob no yog ib tsob suab uas nyob rau teb chaws toj siab no. Qhov no lawv ua lub, lawv ua ib lub, lawv ua ib qho loj ces lawv tso lub mov lawm nyob hauv los no ces lawv kuj tso nce ncauj. Qhov no yog ib co, lawv cov ntoo nyob puag saum koj los ntoo na. Ib Hmoob Mes Kas, Hmoob Mes Kas mas txawm tias tej no yog tshuaj thiab no, tab sis tiag mas tsis yog tshuaj dab tsi na. Hmoob Mes Kas vim thiab. Tej no paj, tej no paj tiag tiag, paj no. Cov no yog roob, roob no yog roob na. Tab sis los txog no ces ua txoob hos. Txoob, tsis yog xyoob, yog txoob. Ces no yog txoob tas zog. Los thaij duab kuv. Niag kab ntxig me aiv tau npaum tais caus thiab ntuj. Tom koj tsis thaij duab, tom koj thaij duab tsis pom no. Thaij duab pom zoo kawg. Ces no kuv ncig los txog no, ncig los txog no. Lam tias huab tais lub, pog huab tais lub niag vaj es no cog paj no tab sis twb tsis haib, tsis muaj dab tsi li, zoo no xwb. Kuv mus nram no soj. Muaj cov ntoo ua caj ua ces li no xwb twb tsis muaj ib qho tseem ceeb. No puag tom no, tom no ces tsis muaj dab tsi li as. Mus qhov no rau nram no. Lawv cog cov nyuag hmab no ces lawv muab pas rau ces kom cov niag hmab no ua kom cov xub xwb. Ces tom no tsis muaj paj li, paj ces tom me tom ncauj ke pas tab, tuaj thaij tod xwb. Ces no ces tas no. No puas muaj dab tsi zoo nram no? Tsis muaj li, tas no ua caj ua ces no xwb. Muaj tej niag nroj hav zoov li no xwb. Mus mi yam los, mos khe ni lawm. ไม่มีไม้สอยแล้วตัวนี้นะ หมดแล้วตัวนี้ Tas qhov tod lawm. Txooj Liam thiaj tsis los. ไม่มีประโยชน์หยังเลย เรื่องนี้ เสียตาเปล่าๆ เวลาเข้ามานี่แพงเลย See? Ib tug 110 os. Ready? You sure? Oh. Tsis muaj dab tsi zoo li. เดี๋ยวก่อน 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 มาตัวนี้ก่อน Tsis muaj qab hau li tas no, paj ces tas ob nyuag tsob no xwb. Pem no ces lawv tseem ua ki ki kaug kaug no lawv muab thaiv tas ces nej twb mus tsis tau pem thiab ne. Lawv tab tom ua kho pem no thiab. Lawv kho pem no thiab ces lawv muab thaiv tas lawm ces twb mus tsis tau pem ces paj ces ob nyuag tsob no xwb. Ces tas li no. Tas no tsis muaj qab ntxhiab tsi. Ces puas tab peb nce los puag saum lub tsev saud. Peb nce saud ces peb pom hauv no na. Ces tas li no, tsis muaj qab ntxhiab, xaus li no. Qhov no ces lawv ua tsev vov na. Los tod los rau qhov no. Tam no muaj ib co paj daj nyob sab no, tab sis zoo tsis haib ne. Neb tsis nrog kuv xa tsis tau ho. Kuv no tsis muaj ces neb haus ho. Neb nrug kuv, neb nrug kuv neb ua tsis laib. Nws tsis muaj qab ntxhiab tsi li. Ob xim ne paj no. Tej paj cov paj no teb chaws Amelikas no muaj ntau. Tso nplooj ntses no mas ntxim ua qhwv ua ib tug qaib, ib tug qaib txias, thiab ib pob mov ncho pa lub mov txua. Qab tshaj plaws na. Tsob no yog cov nplooj ntses cov los qhwv ncuav txaus puab thiab qhwv mov mus ua teb lauj. Muaj kwv tij neej tsa tuaj kev deb tuaj no, ho muab ua no qhwv qaib lauj. Peb los txog rau no ntawm uas peb cia xeeb xeeb kom na. Lub casino liab liab pem no, lub pem no yog Paj Mab lub na. Paj Mab li. Tus dej Meb Khoom yog los sab no los, sab Nplog los. Ces sab no mas yog suav nyuam qhuav tuaj xaab tsis ntev no xwb os. Nram ntej mas sab no tsis tau muaj li no na. Xyoo 2002 peb los mas sab no tsis tau muaj li no na. Ces cov tsev dawb dawb siab siab no ces yog uas no suav nyuam qhuav tuaj xaab na, cov tsev no kaum tawm xaab no na. Ces suav tab tom xaab, tam sim no qhov no yog suav ib lub tshav nyooj hoom loj uas nyob rau qhov no na. Ces peb nyob rau sab uas อำเภอเชียงแสน sab tim no. Qhov no peb los nyob ntawm uas Xav Diaj Thoob Kham no, cov taj laj nyob qhov no.